Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Den, Goden, keluar lo. Ngapa sih Lai? Malam-malam ganggu gua lagi bersemayam aja lo. Buset, kayak siluman lo. Udah petan keluarin motor lo. Gua mau balas dendam ini sama gangster. Yelah, udah ikhlasin aja Lai. Gua aja udah ikhlas. Anggap aja sedekah. Ngomong mah enak pala banggul. Terima kenyataan yang sulit meded. Udah yuk. Yelah ah, gua ngantuk banget Lai. Sumpah dah. Lah, lu begitu. Kemarin aja lu maksa banget minta bantuin sama gua. Giliran gua minta bantuin aja susah banget lu. Iya deh iya. Tapi motor gua kagak ada bensinnya Lai. Isiin lah. Duitnya mana? Lah, pakai duit lu lah. Iya dialah. Lu dengerin nih ya. Makanya gua mau tidur sore-sore biar bisa nahan lapar sampai pagi. Besok pagi mah bagaimana aja udah. Ya udah dah nih. Bensin gua kocorin ke tangki lu. Soalnya kemarin gua habis beli 3 liter. Nah, begitu dong. Tapi kalau ntar gua lapar gimana Lai? Udah, ntar kalau lapar kita ke kebunnya Mang Tabla, kita nyolong pisang. Buset. Yaudah ya. Udah tuh ya. Ayo kita berangkat. Gas 12 kilo Lai. Lah, ini bocah yang kemarin malak gua di pos. Wah, pas bener dia cuma sendiri. Gua telepon Toing dulu ah. Buset dah, lama amat ngangkatnya Toing. Keburu kabur ini bocah. Lah, lu lagi nelpon siapa, Wer? Gua lagi nelpon Toing. Ya udah lanjut. Dulu dah, kayak ada yang aneh ya. Tapi apaan ya? Ngapa, Wer? Bingung banget lu kayaknya. Iya, lu kan Toing ya. Ngapain gua telepon lu ya? Biasa Toing blow on. Buset ya, kenapa jadi gue yang blow on? Emang ada pegerangan lu nelpon gua? Mau bagi duit gua lu? Iyalah, biasa lu duit mulu. Dah. Tuh bocah yang kemarin jadi gangster ada di situ lagi sendiri, Ing. Gimana, Wer? Tuh di lah, mana orangnya ya? Lah, tadi di situ dah. Salah lihat kali lu. Buset, masih iya bibir gua gede banget, gua salah lihat. Ya udah selalu aja dah. Udah kita cari lagi. Kali aja belum jauh tuh dia. Ing, Toing. Woi, duel. Come here, Wer. Come here. Oper domse. Wah, Ing. Suara kau gitu, Ing. Iya, Wer. Ayo kita paranin, Wer. Gas 12 kilo, Ing. Apa, kenapa? Ing, gua nangkep salah satu anak gangster yang kemarin, Ing. Tuh kan, apa gua bilang? Udah yuk, kita bawa ke kantor polisi. Ntar dulu lah. Gua belum menghakimi, Wer. Kemarin aja gua abis dikeroyok sama dia, sampai ditelanjangin gua. Ampun bang, ampun. Saya lagi beli cilok bang. Lagi kagak jadi geng motor dulu. Bodoh amat. Kemarin lu tega banget sama temen gua. Sekarang gua tegain lu. Hajar, Uk. Lah, jangan, Ing. Lu kan udah pada gede. Masa lu kayak bocah? Berpikir dewasa dong. Jangan main hakim sendiri. Ajak gua biar main hakim bareng-bareng. Rasakan ini. Rasakan ini, rasakan itu. Ampun, rasakan ini, ampun, rasakan bang, itu. Ampun. Rasakan ini, ampun, rasakan itu. Ampun bang, ampun. Ampun, ampun bang, ampun. Baru tahu kan lu siapa kita sesungguhnya. Wah, kak, kak, kak. Untung gua udah kenyang. Kalau gua lapar, gua makan lu tong. Wah, kak, kak, kak. Udah yuk kita serahin ke kantor polisi. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih ya Pak, sudah membantu tim kepolisian menangkap gangster yang meresahkan di kampung sensasional. Iya Pak, sama-sama Pak. Kagak ada uang rokoknya apa ya? Gimana Pak? Kagak Pak, itu bocah kecil-kecil udah pada ngerokok. Kita aja yang gede belum pada ngerokok ini Pak dari sore. Oh begitu. Ya Pak, namanya juga anak zaman sekarang Pak. Biar kata gaul kalau ngerokok. Kita juga gaul Pak ini, tapi nggak ada rokoknya. Ya udah kalau begitu, tuh di ujung jalan ada warung, tinggal beli rokok di situ. Beli rokok kan pakai duit Pak. Kita kan nggak punya duit ini. Oh, kalian nggak punya duit? Sama, saya juga. Yah, dialah. Ya udah kita pamit dulu deh. Lah, ada Mang Togo noh. Wah, iya Ing. Ngapain itu dia lagi dorong motor? Perasaan kita kagak nebarin paku lagi ya tadi. Buset, motor ditaikin mang, bukan didorong-dorong. Buset, songong bener lah, kita diledek. Bibir gede, lu dengerin nih ya. Gue juga kagak mau dorong motor. Lah, kagak mau kok, itu lu dorong mang. Gimana sih? Dah. Terpaksa medet, gara-gara bensinnya habis. Lah, kok habis bisa barengan begitu lu? Wah, gua rasa ada tipu daya nih yang lu bakal lakuin ke gua biar gua kasihan kan, terus minta duit dah sama gua. Kabur. Buset lah, dikata kita pura-pura kali. Kagak lihat kali, dengkul gua sampai biru dorong motor. Gara-gara lu nih lah, jadi ngikut sengsara kan gua. Pala koreng, kemarin gua ngeluh kagak bantuin lu nyari gangster. Terus ban gua sampai kena paku. Kagak sih. Lah, ya udah, nikmatin aja pala melon. Anggap aja ini ujian. Kakak. Ing, pinjam duit dulu kek buat beli bensin. Buset dah, duit dari mana gua? Udah, gua balik dulu, udah ngantuk gua. Iya, dialah. Kabur. Bener-bener dah bocah, kagak ada yang nyenengin sekali. Ya udah Den, terpaksa kita dorong sampai rumah ini. Gua punya ide lain. Ide apa Den? Berat lu berapa kilo? Ada 70 kilo Den. 70 kilo dikali 4.000, lumayan lah, dapat 2.100.000 kita. Lumayan buat beli bensin segentong, sisanya masih ngongkong dah. Buset, dikira gua besi kali mau dikiloin. Pala lu aja sini, gua kiloin. Pala lu kan besi. Wah, kakak, bercanda lah. Ayo dah, kita balik. Delay, kaki gua pijitin apa ini? Pegel banget gara-gara nuntun motor semalam. Lu kira gua tukang pijit plus-plus? Gua juga sama pegel, emang lu doang. Permisi pak, numpang nanya, apakah benar ini kampung sensasional? Lah bener pak, ini ngapain bobo kamera? Mau bikin konten setting-settingan ya? Jadi gini pak, kami dapat info kalau ada pemuda di kampung ini yang sudah menangkap geng motor. Jadi kita mau wawancara pak, biar masuk ke stasiun TV kita. Oh begitu, kalau begitu bapak ketemu orang yang tepat. Pemuda yang bapak cari itu kita berdua pak, ya nggak Lai? Iya bener banget pak, kita kan pemburu geng motor yang meresahkan warga, pahlawan kebajikan pembela kebenaran pak. Oh ternyata bapak, tapi kan infonya pemuda ya, kok bapak tua ya? Buset dah, dikatain tua kita Lai. Kalau lu emang tua Den, kalau gua nih baru masih muda. Pak, umur boleh tua, tapi jiwa masih pemuda-pemudi. Oh begitu. Ya udah kalau gitu kita mau wawancara, boleh kagak pak? Wah boleh banget pak. Akhirnya bisa masuk TV juga gua. Jadi gimana kronologi penangkapan geng motor itu pak? Jadi begini pak, ketika kita berdua sedang lewat menuju arah timur ke barat, seketika itu ada segerombolan geng motor sedang bermotor kurang lebih 100 kepala dah, membawa senjata tajam. Dan seketika itu kita dihadang oleh geng motor tersebut. Gantian lah Den, gue juga mau ngomong. Gue kan pengen juga masuk ke stasiun TV. Dulu Lai, gue lagi menjelaskan kronologi tersebut. Jangan mengganggu konsentrasi gue lu. Jadi seketika itu kita berdua dihadang pak. Sebagai laki-laki tangguh dan pemberani, kita nggak takut dong, karena sudah ada jiwa pahlawan di dalam diri kita berdua pak. Dan pada waktu geng motor ingin menyerang kita, disitulah. Udahlah Den, gantian dulu. Tega amat lu sama gua. Yaelah, lu diem-diem aja pak Lai. Kagak tahu-taunya lu kalau calon artis lagi berbicara. Jadi di saat geng motor ingin menyerang kita, disitulah kita mengeluarkan jurus kita pak, yaitu jurus ular naga goyang gergaji. Bapak bisa bayangin kan gimana kalau ular naga goyang, abis dibikin rata semua tuh geng motor. Disitulah geng motor lari terbirit-birit dan terkencing-kencing, ada yang terberak-berak pak. Dan disitulah kita menangkap salah satu dari geng motor tersebut dan kita bawa ke kantor polisi dah. Jadi begitu pak kronologinya. Oh, jadi begitu kronologinya pak. Tapi nggak ada yang dilebih-lebihin kan ya pak? Enggak lah, lu kira gue pendongeng handal? Kalau gitu terima kasih pak atas penjelasan yang sangat membingungkan ini. Lah, saya kagak ditanya ini pak. Maaf pak, waktu kita sudah habis, jadi nggak ada pertanyaan lagi. Ya adalah, apes, kagak jadi dah gua masuk TV. Kakak, tenang Lai. Ntar kalau gua jadi artis, lu gua jadiin asisten gua. Najis banget gua jadi asisten lu. Mendingan gua kerja mandiin buaya daripada jadi asisten lu. Kakak, Lai, hidup lu emang selalu di bawah gua. Kakak. Di sini kalian rupanya. Maaf ya Pak, ini pasien kita yang kabur dari rumah sakit jiwa. Lah, jadi dia berdua orang gila. Iya Pak, dia gila karena nggak sampai jadi sutradara. Ya udah kalau gitu kita bawa dulu ya Pak. Kakak. Ngapa lu? Lagi tawa-tawa aja. Gembira banget hati gua kalau begini rasanya. Kakak. Tawa aja terus, sampai mampus. Senang banget lu ya, ngeliat gua sengsara. Cocok dah lu, sama-sama gila. Kakak. Dikit lagi ada yang gila jadi artis nih. Kakak.